No peb los txog rau ntawm no lawm ces peb los noj tshais na. Cov no yog taub paum, hau xyaw, txiv lws, thiab zaub paj ua zaub tsuag na. Cov lub tais no yog dab tsi no, cov no na yog nqaij dab tsi no, cov tag kis no hais na. Cov ntawm lub niag nqaij npua, nqaij npua muab ua txuj lom. Ho cov no yog nqaij ntses pas cas yom. Nqaij ntses pas cas. Ho cov tom no yog nqaij noog yog. Nqaij noog, nqaij qaib hau. Cov no yog loj vag xyaw kaus suab. Txiv lws, cov ntawd yog nqaij, cov no yog nqaij mos lwj los? Nqaij tsaug, nqaij tsaug, es nqaij kauv yom. Pem tej nqaij kauv. Cov no ntses pas cas ci, cov no yog dib, mov nplaum mov txua, ua ntau yam twb suav tsis txhoob lawm thiab. Es peb tuaj noj ntawm no ntshe kawg noj ib yam ib qho me ntsis xwb. Tus kwv ntoo lub kaus mom dawb dawb ntawd yog, koj npe hu cas thiab npe los? Txooj Npis Yaj na. Tus no ib tug kwv tij Hmoob Yaj nyob nram xeev nram Phoos Xas Vam nrad. Peb kom nws coj nws lub tsheb thauj peb tuaj mus ua si rau puag pem Phu Pha Thi pem no, nws los thawj thawj zaug uas nws nyuam qhuav tuaj no xwb ces peb kev tuaj kev noog kev. Es yog tom ntej no hais tias lub 3 hlis no mus lawv yuav qhib pes thas kas rau neeg thoob thiauj sawv daws tuaj mus saib lub roob Phu Pha Thi ntawm no. Peb kuj tsis paub tias peb mus ua li puas pub peb mus rau pem roob ncov Phu Pha Thi los tsis pub, tiam sis peb yog cov thawj thawj pab sim tuaj mus saib lawv puas pub mus no na. Yog lawv pub mus ces peb thiaj tau mus pem, tsis pub mus no los nyaj peb txog nram taw no xwb peb rov qab los lawm. Tiam sis txawm li cas los peb mus kom txog seb qhov lawv chaw ntawd puas pub peb mus. Yog tom ntej no lub 3 hlis no lawv qhib lawm no ces nej leej twg los ntawm no no ces tiv tauj rau tus kwv Txooj Npis Yaj ntawm no, nws yog tus tuaj thawj zaug nws thiaj pom qab coj nej tuaj saib ua si rau roob Phu Pha Thi no na. Peb noj tshais no, noj qab kawg kiag, peb noj muaj nqaij ntau yam, muaj nqaij qaib, nqaij ntses, nqaij mos lwj, tsis yog nqaij mos lwj, nqaij kauv, nqaij tsaug thiab muaj tej nyuag laj vag uas Nplog ua, chaw ub no. Nqaij ntses ntau yam, muaj nqaij noog, qab kawg. Cov kuv favorite tshaj plaws lawm. Cov laj vag no mas lawv ua tau number ib kiag. Kuv ces tsam no ces cov twg los thib ib rau kuv tag nrho li. Kuv cov favorite. Tus qhov kuv nyiam tshaj plaws ces kuv tais mov ntses dej na. Laj vag qab tiag, laj vag qab tiag. Laj vag nqa tau Mes Kas, tseem nqa qhov noj taug kev rau Mes Kas. Qab no. Cov no Hmoob ua, nyiaj qab Hmoob cov ces kawg no. Lawv cov lawv hau zaub tsuag qas zaub ib puas tsav yam sib xyaw no qab kawg. Xam niam mas lawv txawj ua mov zaub noj tag tas na lawm na. Peb cov zaub mov no noj tsis txhua li. Peb nyob nram moos mas peb tsis tau cov no noj na. Cov huab cua no los nws, peb tuaj txog Xam Niam na, lawv cov Hmoob nyob Xam Niam no siab dawb kawg kiag. Peb mus yuav mov noj xwb mas lawv tseem hais tias lawv nyob ntawd xwb kom peb yuav ub yuav no mus ua tom lawv noj no na. Hmoob Xam Niam, thiaj pom cov poj Hmoob muag zaub noj xwb, nram teb muaj thiab tab sis lawv ua lab ntawm. Ces zoo tshaj. Yam twg los qab cov no. Nqaij kauv los qab, nqaij tsaug los qab. Peb tuaj noj kiag rau lub dawm thiab mas tam tseeb. Mus nkaus li tod mus yuav poj niam los txog tom ntawd noj su yom. Qhov no yog txiv taub paum los sis tib chaw hu taub dab tsi no, cov txiv taub paum no. Taub thaj. Taub thaj, taub thaj, taub paum, thaj no yog taub Fab Kis. Cov no yog ntsuag xyoob iab na, qab kawg nkaus li. Tsis tau noj cov ntsuag xyoob iab no ces kuj tsis txog teb chaws Xam Niam. Nqaij noog. Koj paub tus nqaij noog koj, koj tsis tas Koj tsis tas nti ib tug pob txha pov tseg na. Kuv ces zom tag nrho ces nqos kiag na. Kuv no tag nrho ib tug tshuav lub taub nkaus na. Cov pas cas no puas zoo noj thiab nws xwb. Tag kis no peb tuaj ces lawv nyuam qhuav mus nrhiav tau ib co nriag pam mooj los, ces cov pam mooj ntawd lawv tsis tau tau ua no ces peb thiaj li tsis tau tau yuav noj, tab sis ib tsam peb los thiaj li tau nrhiav na. Tag nrho peb los txog tav no ces plos no plos qab tshaj plaws cov yawg na. Xam Nwm na. Xam Nwm na. Kuv yeej tsis tau noj mov ntse, noj mov ntse no yom, hnub no kuv yeej noj mov ntse, dhau los ces noj mov ruam. Hais ntawd dhau mas. Hnub no sawv daws no ces tuaj noj mov ntse, noj mov ntse no. Lo lus no txawv txawv ne yom, cov tus tsis paub. Kuv yuav los xam mov lo lus ntawd na. Dhau los noj mov ruam. Ub, koj lo lus ntawm koj kuv tsis tau xav txog kiag. Kuv yuav los xam mov. Mov ruam ces lawv mov nplaum ne thiab mov tsis ntse dej, tsis yog mov ntse. Kwv koj, hais koj tus xov tooj rau hauv mem no, lwm hnub twg los no hu koj thiaj li pom qab coj tuaj. Lawv hu kiag koj, lawv xav no ces hu koj ces koj ncaj qha tuaj. Qhov chaw no tsis tau muaj neeg tuaj yeej tsis tau muaj neeg pom. Ub, ntses pam mooj mas qab nyuag iab tsem tsawv me me thiab mas qab tag tag cov yawg. Hluas nkauj li thaum koj mus tham hluas nkauj, hluas nkauj muab me yim rau yus. Nyob zoo cov kwv tij nyob rau sab ntuj tim ub no, kuj yog hnub no kuj yog ib hnub zoo uas muaj ob tug tij laug los sab tim nej los na, sab Amelikas los, es peb npaj tuaj mus xyuas lub roob Pha Thi, es thaum ub tej laus cav cav na. Es yog no peb tuaj txog no peb los noj tshais ib pluag tshais no, qab kawg li. Kuv qhia nej, kuv lub npe hu ua Txooj Npis xeem Yaj. Thaum ub mas lawv hu ua Npis Npis xwb, tsis hais peb cov kwv tij Hmoob Yaj na, ces nyob rau Fresno, nyob rau Wisconsin, nyob rau Minnesota, los txhua txhua qhov na. Yog nej uas ho tau los no los hu rau kuv thiab, kuv tus foos yog uas tus niaj hnub kuv siv tam sim no yog 98415337. Nyob rau Nplog teb no, hu tim nej ko los los yeej laib, yog tias nej tus twg xom cai yuav tuaj mus yog xauj qhov tsua Vias Xais nyob rau sab Xam Nwm los yog yuav tuaj mus xyuas nim no ua Pha Thi los mus rau tsua ntaiv ntuj uas nyob rau sab uas Paj Moo los hu kuv tus xov tooj tau na, 98415337. Tej zaum nej cov kwv tij nyob rau sab tim ko tsis hais ib leej tus twg na, kuv yog Txooj Npis na, thaum ub mas kuv lub npe hu ua Npis no xwb os. Tab sis tam sim lawv muab hloov ua Txooj Npis no na, qhia nej cov kwv tij, tej zaum nej ob tug txiv ntxawm no los ces nej yuav pom thiab, yog nkawd muab uas tso rau hauv YouTube los tso rau net thiab ces nej yuav pom thiab na. Es peb los noj ib pluag mov no qab kawg, muaj nqaij ntses, muaj loj vag, muaj txiv taub paum, muaj ntsuag xyoob, muaj dib, muaj txhua yam. Nej nyob deb lawm, lwm zaus nej tau los peb mam ho noj ua ke na. Muaj cov ntses ci zoo li no, cov ntses pam moj ci os. Tseem tsis tau noj cov no ib pliag mam saj. Ua tsaug os. Nqaij txuj lom, lawv muab qhwv nplooj tsawb coj los ci noj. Nqaij, yog muab tau mus yog ua li koj nyob tim ub thiab. Lawv muab qhwv, nplooj tsawb thiaj li tsis, nplooj mam naus, nplooj mam naus. Nplooj txiv uas, nplooj txiv uas. Nws tias kom noj ntawm nplooj ntsuag no los. Nplooj koj yeej os. Iab ne yom. No yog, yog no ces yog zoo li nplooj txiv lwm zoov. Nplooj txiv lwm zoov mas tsw tsw na yom. kuv pais mov tseg tas, mov ruam. Pib mov ruam thiab no. Mov ruam thiab mov nplaum. Tsis tau xav txog qhov lo lus koj hais kiag. Niaj hnub niaj hnub noj mov tiam sis mas tsis, ntawm no yog lub zos uas tuaj mus ze rau lub roob Phu Pha Thi ntawd. Txoj kev tuaj puag nram Xam Nwas tuaj mus yog txoj nkhaus khab nkhaus kheev liab ploog puag tim no na. Pas tas peb tuaj puag tim roob puag tim no tuaj mus ntag. Ces li no peb tuaj ntawm no tuaj ze rau lub roob Phu Pha Thi lawm. Lub Phu Pha Thi no yog lub uas tam sim no pom tim no lub roob tsuas tim no. Lub roob tsuas tim no yog lub ib pliag no peb yuav pais rau puag tid ntag.